GN Films, Godius Films, double favor without limits. GN Films, Good News Films, Double Favor Without Limits. Ereka nakamuna by'ukuri nakamuna ereka nakamuna by'ukuri nakamuna amacakubiri afatiye ku madini amacakubiri afatiye ku ntara n'amoko amacakubiri afatiye ku madini kwica imice n'inzangano mu bakozi b'Imana by'ukuri nakamuna ereka nakamuna by'ukuri nakamuna. Kanyana we, Kanyana nyine ndiko ndabarira, murandiye kandi mundiriye n'umwana. Wibaza ko aka gahinda muriko murantera kazijana? Nsigaye mboneka nk'umuvyeyi gito mu bandi. Mama, humura, wihangane, wihangane cyane. Mu bisanzwe nibyo udusanze turi mu ngaha. Kanyana, je ntarinze kuzunguruka hirya no hino, ivyawe turamaze kubimenya, ivyawe turabizi, tubifise aha. Erega no kuba Parufe yarateye inda hanze turabizi, kandi vyose n'amakosa yawe. None uragira ngo musaza wanje yiyahure kubera wewe? Ah, Imana ishimwe ko ubuhehesi bw'umuhungu wanyu mubumenye atari jewe ndinze kumena amabanga y'urugo ngo ndeyasanzaze hanze. Wifi sinari nakubariye, none je ndi mubi siko muganda kubwirira mukuri sha nizagina aka gakobwa ngo ni Berize kitambitse imbere cega kumbona mu yandi mabara. Singo Berize ujya mu mundekere gusa abika imbuto mbika imbeba, ace hasi nce hejuru, kwa nizo hasi nijo hejuru, mpaka mpaka ngujya nindi siwe ngorogoshoye. Reka niwe ntanguye mwe bado ujya kashira hasi muce mungaya mu mpane na rujongo. Oh, ubu rero niho ntangwe kubona igicapo cyawe ca nyaco. Ubu niho ntangwe kubona kamuna bavuga. None se basomvye basi aho siba ntanguye bere nawe. Ubu rero niho ngiye namenya uwo uriwe. Now I know your real face. You're always hiding. Really? Oh, ivyo vya nyuma vyo vyuvuze ntavyo numvise neza, mugabo ndakubwije mukuri demayi Berize yanyagaje nanjye ntegerezwa ibi kuvyimarira neza abona ko ntavukanye nawe nzomwikubitana ndi umwe hamwe yibaza ko ariko akubitwa n'ikigwi c'abantu benshi. Ariko iyi ntambara mwebwe ntayo ndabatumiyemwo, oya, iyi nzoyikorera jenyene ahe. Aloma, amahoro ava hehe ko Satani yazindukiye mu badiyasipora? Oya, iki gisagara kiranduhije mawe, ndagowe nukuri. None je ko nari nibereye muhira niturije, nza mbona telefone iratelefone wa Munyamerika ngo ningende. Oya, je nagiye ndirukanga amaguru adakora hasi, nzi ngo ngiye kwegeranya amadorari. Batamasiko bampaye ibitutsi gusa mama, aha nitike ndimenya nta n'ikintu na kimwe ntanguye. Oya, maji iyo yabikuye je ntahonze, gusa numvise amakuru ya Berize yose barayazi, nayanda barayizi. Eko nibyo, si vyiza guteba mw'ikorosi kuko ibintu biguma biba bibi. Ye muhira, oya, iyo minota 10 umpaye ni myinshi. Je mu minota 3 cira amate ku kibabi. Mama, ona shida sasa ulizotuletea. Haya yote inasababishwa na wewe mama yangu. Mwanangu, naomba tuongee kwa utulivu. Sinshaka kwiburanira. Kanyana ariko aramaramaza, ariko ivyo turiko turacamwo vyose biriko bimpa isomo. Niho nkibona yuko ivyera byose atari amata. Kera tucaruka, kwitwa umukizwa vyari ivy'agaciro. Umukizwa yari intangarugero, ariko abubu umengo ntibakirandutse. Na niyo mpamvu abakizwa bafata inomero ya mbere guciranira imanza kutokana na muonekano wa nje. Hari igihe nabo nyine usanga imitima yabo yaraboze, yuzuye ishari, inzigo, usanga banaganjwe n'imitima y'ikibi. Emwe, wavuze ngo amaso arahenda. Ivyubu vyavyeje amadini n'akamuna. None mama, dukora iki? Izo inkuru yabaye kuri madame wawe ntitandukanye kanini n'iyabaye kuri madame wanje. Itandukaniro rihari ni ritoya cyane, ni uko mwebwe habaye amacakubiri afatiye ku madini, ariko twebwe hakaba amacakubiri afatiye ku moko. Yemwe, humura, n'ukuri burya nta kibera ubusa. Vyatumye jewe nshika ku mugisha wanje. Iyo batamwanka right, je sinari kumuronka. Ahubwo umunsi umwe nzogenda ndamushimira mama wa Parfait. Shaka kwikunda kurarenze vraiment. None wewe uzoja gushima gute mu gihe wanyibwiriye yuko uwo Parfait hamwe na mukiwe bacanga ikarate? Ahubwo si gucanga amakarate gusa, urabona urya mugore wiwe ni kamuna wa kamuna. Urabona ijya couple ya Parfait hamwe na Kanyana ni iya kamuna. Ahubwo hoboneka umuntu atanga award y'umugabo yubakiye ku mahwa, afise urugo rubi kubw'umugore wiwe, uwo mudari ntawomukorerako. Cyangwa hoboneka umuntu aza akavuga ati: "Abagabo bose bo mu ikaritsiye babayeho nabi kubw'abagore, nimuze ngaha." Sha, Parfait yoja imbere agatwara ibendera. Mukobwa wanje, nk'uko nariko ndakubwira, burya amazi arasesetse ntibayora. Jewe naricaye ahantu ndiyumvira igituma Imana yemeye ibintu bikaba. Ega hari aho usanga yagombye kugira ngo icishe muri Parfait kugira Akanyana kizwe. Byose birashoboka. Ehe rero ko barinze batora umuti wo gukiza ikibazo ca Berize, reka turindire, hari aho bubana amahoro. Wanuzi ko urugo atari coroshe. Emwe, akabi gatwengwa nk'akeza nyene. Umugani wawe, ndabona ko atakindi cokorwa. Ahubwo nari nabahamagaye kugira ngo tuganire. Uraciguma ngaha kugira ngo tubigirweko. Aho n'amatavya y'amavuta. Reka ndindire, nta yindi porogaramu ntegereza gufata ivyo bintu bitabanje kuva mu nzira. Ariko rero burya si ayawe gusa, na jewe iyo nitesha nina n'ubu mba ncicuza. Ariko rero twarahatswe muta, iyo nahabera umugabo abushitse harashya. Si uko na niyo mpamvu génération yacu twe dukwiye kuba kure cyane rwose y'ikintu cyitwa amacakubiri, tugasenyera ku mugozi umwe kugira turabe ko twokubaka igihugu. Erega ni nayo mpamvu bayamaze ngo hari amahoro urusato rw'imbaragasa rwipfuka batanu. Inshuti zanje, umutima wanje wohimbagwa. Ndamutse ntwaye inkuru nziza kwa King Sabas, Parfait, Kanyana, aho ntimwokwikebuka mu kubaka urugo rwanyu rukaguma? Bana banje, urugo si coroshe, urugo ni ukwihanganiranira. Kanyana wanje, urazi ngene nagushingiye intahe, hagarika kunkoza isoni, emera wubake urugo rwawe. Mu bisanzwe umugore w'ubwenge yubaka urugo rwiwe, ariko igipfapfa kikarusambuza yaco amaboko. Emera wubake urugo rwawe. Ma, nukuri ndasabye imbabazi, ndasabye imbabazi kubera je nukuri sinabaye umwana mwiza nta n'umunsi warimo. Mu bisanzwe umugabo wanje ni intore, nukuri nije namubereye ihwa. Nukuri no mu muryango wanyu muri intore indanga mu ndatwa. Mu by'ukuri je nije byagoye, ariko ndabasezeraniye ngiye guhinduka mbe umwana mwiza, mbe umukenyezi w'umwizigigwa maboko igihumbi. Ngiye kuba umugore atagora umugabo, umukenyezi inkingi y'urugo, kandi akongera akaba inkingi y'iterambere rirama. Ni ukuri ndabinginze twibagira kahise, tugahonyore ko tukarengana, ariko dutegure kazoza. Muzaba mukoze nukuri. Bajyango beza, jewe nditeguye kuba umushinga ntahe mwiza mu rugo rwanje n'akarorero keza. Ko umugore wanje yemeye guhinduka, je ndabizi yuko urugo rwanje rugiye kuryoha. Mu bisanzwe sibavugiye ngaha gusa, je ndiko ndabona impinduka. Ni ikimenyetso rero cerekana yuko iyo tuja ariho heza cane gusumba iyo tuvuye. Numva nukuri umutima wanjye unezerewe cyane. Burya jewe ndaregreta cyane ukuntu twananiwe no kwicara hamwe kuva kera ngo twubake igihugu cyacu, tukananirwa no gukurikiza iragi rya Rwagasore na Ndadaye, tukaja ngaho tukamarana kandi turi bamwe. Ibaze nawe iryo shano, ibaze iryo somo riri mu mitwe y'abantu. Anyway, Alex, nagira ndagushimira ivy'imvamutima. Burya wewe uri insobanuro y'umubanyi mwiza, watumye menya agaciro karirya jambo abarundi bakunda kuvuga ngo umubanyi ni wa muryango. Ati gute rero ko umugore wanje amaze iminsi ari mu bitaro, iyo ntari kuhagutora wewe nonge ndahatore n'umugore wawe hamwe na mwene wabo ngo baze barakurakuranwa kumugwaza, ubona je nari kuba wande. Mama wanje urabona ko imyaka imujanye, hari igihe n'ivy'akazi vyama bimufatira. Iyo ntari kuronka ababanyi beza je nari kuba uwande. Izo nawe wirirwa urahogora cyane, ariko nanjye ndagushimiye kubushimye. Gusa hari ikintu abantu ku isi tudatahura, burya tubayeho muri sekurungurane no guca umukozi. Ikibazo kibaye iwawe ni nk'ikibaye iwanje. Nimba ndiko ndatabara iwawe uno munsi, ntawe uzi ko ejo nawe utazoba uriko uratabara iwanje. Igihambaye rero ni uko tubana neza kandi tuvyumva kumwe. Ahubwo rero reka nitegure nje muri vya bintu, kuko burya ntagiye ibintu vyopfa. Okay, genda witegure, je ndabitahura. Ikirenze ivyo ikiganza c'Imana kijane nawe. Hama rero nanezerewe cyane nukuri kubabona imbere y'umugisha. Aha nimwokumva uko niyumva. Kandi rero mu bisanzwe sinaje jenyine, burya hariho n'uwundi mushyitsi nabazaniye. Mubinkundiye noca ndamwakira mbere. Mama Izo, ku bisanzwe rega na wewe uri umushyitsi, ahubwo reka twakire. Nubwo wamuza kuraba abana ngaho natwe kandi ukaturaba, ivyo ntibibuza ko tugumana ikibabagwe ku muvyeyi. Rero urumva. Berize, mu bisanzwe naguhamagaye hano kuko numvise inkuru zawe na Parufe. Narababajwe n'ukuntu wavyitwayemwo kugeza yaho usanga wakoresha icaha musaza wanje. Ivyo mwapfa byose na Kanyana yari business yanyu, ntibyagomberwa ko mwinjiza mu wundi muntu agira gatatu. By the way, amakosa yakozwe siyo nshaka ko duhagararako, ahubwo nuko numvise ufise inda ya musaza wanje, kandi ayo ni amaraso yacu, dutegerezwa kuyakurikirana. Rehema, ni ukuri sinakwirirwa ndisobanura. Amakosa narayakoze menshi pe, ariko rero narayasabiye ikigongo. Nawe rero nagira ndagusaba imbabazi, umbabarire. Ndanagushimiye ko uri umwana mwiza pe, kuri uri umwana mwiza. Je nabyo naziga, uri umwana mwiza cyane. Mu bisanzwe Rehema, muri situation ndimwe biragoye ko ndonka umuntu antahura, ariko ndatangajwe n'ukungene wowe ntahuye. Ni ukuri Imana iguhezagire cyane. Hama ku kijanye na Parfait, ni ukuri mwicare mutekane, sinzosubira kumuvuruga n'umunsi umwe w'igitangaro. Hama ibisigaye reka turindire umwana avuke, tuzomenya ibikurikira yavutse. Agacu byari ibyo, kandi ziriya mpanuro naguhaye zose urazigendera mukobwa. Mu bisanzwe induru zikoma abana, abakuze barumvikana. We don't need noise anymore, right? We need the peace. Hama rero Rehema, ko byose bimeze neza, tuyaze duhuza. Reka ndabasezere ngende. Yego. Yego. Merci beaucoup. Dushima Imana ko je nawe turahuza, ibibera mu zindi ngo byo ntakamuna. Turahuza, hari abandarakamuna. Dushima Imana ko je nawe turahuza, ibibera mu zindi ngo byo ntakamuna. Turahuza, hari abandarakamuna. Baboshwe na kameremere imwe mu mbizi bahora imbere, ngira ni ya mivumo y'abasogokuru tutazi. Imana tabara, nta rukundo koko, isi y'umwiza tuyiha amaboko, tutizeye Imana tuzopfa. Ibi ni akamuna. Dushima Imana ko je nawe turahuza, ibibera mu zindi ngo byo ntakamuna. Turahuza, hari abandarakamuna. Dushima Imana ko je nawe turahuza, ibibera mu zindi ngo byo ntakamuna. Turahuza, hari abandarakamuna. Bana banje, narinje kugira tuganire. Burya ukuri gushirira mu kuyaga. Ndazi yuko twakoze amakosa. Ariko igihe ni iki kugira ngo dukosore ayo makosa, kugira ngo tubane nk'ababyeyi n'abana. Ni ukuri mungirire ikigongo. Ega nicaye mubyeyi mufise, naje ngaha kugira ndabasaba imbabazi. Ni ukuri mumbabarire bana banje, ndabakunda, singomba kubatakaza. Aha nico cangejeje ngaha, ni ukuri mumbabarire, ndaciye bugufi rwose. Mama Kesi, nuko rihangana kandi ukomere. Burya ikibazo cyose kiba gifise intango n'iherezo. Wibuke ko no mu Bikorino 10:13 ijambo ry'Imana ritubwira ngo nta cabagerageje kitari c'umuntu yoshobora kwihanganira, ngo kandi hamwe n'ikibagerageza ngo Imana izobacira icanzo mubone uko mucihanganira. Erega kandi Imana irahindura n'ivyase guhinduka, kandi ngo na nyuma ya zero ngo irakora. Mukwe wanje, ndazi ko twagukoreye amakosa menshi, kandi ndazi ko twagufashe nabi, ariko muri kano kanya ndakwinginze murengere ibibi byose twabakoreye, mumpuze n'abana banje, mubamamagarire tuyage. Muvyeyi, icya mbere coco reka ndabasabe mwihangane, hama reka mfate akanya ngerageze kuyaga nabo, kuko biragaragara yuko bafise ibikomere bikomeye ku mitima yabo. Mugabo reka nyage nabo ndabavugisha. Ereka nakamuna by'ukuri, nakamuna, ereka nakamuna by'ukuri, nakamuna. Amacakubiri afatiye ku madini, amacakubiri afatiye ku ntara n'amoko, amacakubiri afatiye ku madini, kwica imice n'isangano mu bakozi b'Imana by'ukuri Dema, uba muzima wewe, uragwaye canke urakomeye, bwaratumutse nta n'isoni. Urazi ko abana burya mukecuru mwese ata bwenge mugira, nawe umeze nka musaza wawe Parufe. Oya ju nta bantu ubwire gute je nshobora kuva ngaha ugasigara urahamagara rirya habara ryafashe ku nguvu umugabo wanje rikaza ngaha? Muriko mupanga iki kugira ngo uhamagare ihabara ryafashe ku nguvu umugabo wanje? Mugomba kungwanya? Kumbe wakabaye uri inzoka. Calm down. What you try to say? Ngo wiki jeje uriko uratuka jengo ndakarya umusenyi, nawe urakarya umusenyi. Ngo down, down, ibyo bitutsi byawe down, nawe urakaba down mwe nabi wanyu, niwe uri down mwe nabi wanyu asikiwe. Wewe sikia kwanza, nikwambie kitu kimoja. Mimi sio wale watu ambao umewazoea. Kama ulikuwa unijui mimi, ndo unanijua leo. Kuanzia leo ujiheshimie na uniheshimu mimi, kwa sababu mimi ni wifi yako, na ukae mbali na mimi, la sivyo naweza nikakumaliza. GM Films, Good News Films, double favor without limits. GN Films, Good News Films, double favor without limits.